Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Буряад ТВ субагай агаарай долгиндо «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Намсалма Борбонова. Мүнөөдэрэй манай дамжуулгада айлшаар Буряадай опера болон баледэй театрай гол дуушан Жамсо Бамбагаев ерэнхэй. Жамсо, сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн харагшадаараа танилсая, өөр тухайгаа хөөрөөд үгыт, бага наһан, хаана һураабта, хаана ехэ болоһомта гээд. Сайн байна. Би хадаа Жамсо Бамбагаев гэжэ нэрэтэйб. Ахын аймагай Саяан тосхоной Үндыхэ дээрэ Аха нютагта ехэ болооб. Тиигээд һургуулияа Саяан тосхондо дүүргээб. Һургуулияа тэндээ дүүргэжэ, тэндээ, Саяан тосхондо ехэ боложо, тиигээд наашаа Улаан-Үдэ хото руу ерээб даа. Энэ мэргэжэлтэ замтнай ямар бэ, хаанаһаа энэ дуушан болохоб гэжэ һанаһан байгаабта, бага наһанһаа гү, али гэнтэ бии болоһон мэдэрэл гү? Хэлээ болбол, бага наһанһаа намайе минии бэриимни Вера Бальжинимаевна Хаптагаева гээд, намайе бага наһанһаамни хаража, минии һанаа болбол, зүб юм руу оруулаа гэжэ би һананаб. Тиигээд зааханһаам хаража, дуу дуулуулха гэжэ дуратай болгожо намайе, элдэбын олон конкурснуудта хабаадалсажа ябаха, намайе абаад ябаһан байна. Тиигээд районно художественная самодеятельность гэжэ мүрысөөндэ абаад ябаа, олон, Улаан-Үдэ хото руу ерээбди, түрүүшынхиеэ Улаан-Үдэ хото ерэхэдээ «Песни военных лет» гээд МВД-най нэгэ мүрысөөн бологшо һэн. Тиигээд тэрээндэ би, минии хоёр эгэшэнүүдни ехэ гээд сугтаа гурбууландаа ерэгшэ һэмди. Тиигээд тэндэ түрүүшынхиеэ ехэ тайзан дээрэ гаража дуу гүйсэдхэжэ, гурбадахи һуури эзэлэгшэ һэмби. Тиигээд бага наһанһаан дуулаха дуратай байгааб ехэ. Хажуудаа һууха хүнүүд, соседүүд хэлэхэ байгша һэн юм гэжэ. Тэрэ НТВ-гээр гү даа, тэрэ юун гээд гараха байгша юм. «Убойные силы» гээд юм сериал гараха байгша юм даа. Тэрээгээр, тэрээнэй тэрэ мелодиин эшхэрээд гараха юм гэжэ яагаад хүнүүд хэлэхэ юм. Тиигээд би өөрөө һанаха юм, тиимэ юм даа. Энэ бэритнай ямар мэргэжэлтэй байгаа бэ? Бэриимни хадаа манай музыкальный колледж Улаан-Үдын дүүргэһэн байгаа. Фортепианын отделение, по-моему. Тиимэ байгша һэн болохо. Тиигээд гэр бүлэдөө баһа эгэшэнүүдтнай дууладаг байгаа гэжэ хэлэнэт. Энэ гэр бүлэтнай булта иимэ хуу зохёохы уран зон гү? Эжы абамни баһа дуу дууладаг. Но тиижэ ехэ харуулаг һэм. Тиигээд абам юун дээрэ, гитара дээрэ наадагша гоёор, эжымни дуулаха. Тиигээд гэр бүлэ сооһоо гээд дуу дуулаха дуратайнь би нэн байһан байгааб даа гэжэ һанаха юм. Тиигээд бүхы юумэ эжы абамни намда үгэһэн гэхэ юм даа. Эгэшэнүүдэмни баһал дууладаг, ехэ эгэшэм дууладаг, хоёрдохи эгэшэм дууладаг, дүү басагамни дуулаха. Тиигээд гэр сооһоо тиигээд саашань дуу дуулаха гэжэ ехэ дээдын консерватори юумэ руу һураха гэжэ би лэ дүүргээб. Ородоор хэлээ болбол, профессионально уже ажаллаха гэжэ би ябаал даа. Тиимэһээ һургуулияа дүүргэжэ байхадаа, энэ колледж орохоб гэжэ тон тиимэ зорилготой байгаа гүт? Һанаан соогоо тиимэ зорилготой байгааб. Тиигээд эжы абамни юундэ, БГУ-да орохо гэжэ, туризмын факультедтэ орохо гэжэ саарһа юумэ уже хуу тушаагаад, ехэ эгэшэтэй Улаан-Үдэ соо ябажа байхадаа. Тиигээд досоо муу болоод, эгэшэм тиигээд эжы абадаа зугаалжа, энэ хүмүүнтнай музыкальный колледж соо орохомни гэжэ һанаагаа табяад ябана гэжэ хэлэгшэ һэн. Тиигээд тэрэнээ хойшо ошожо, саарһа юумэ абаад, гэдэргээ юрэ музыкальный колледж руу ошоод, тушаагаад, тиигээд тэндэрээ отборочный тур юумэ гаража, гээ һүүлшын ерэгшэм даа, би байгааб. Тиигээд Саша Иргенов гээд Иркутскын нэгэ хүбүүн байһан юм. Тиигээд гээ һүүлшын юундэ орожо, успейдалжа орогшо һэм даа. Тиигээд первый ерэхэдээрэмни Вячеслав Баяндаевич байгаа, Баяр Гомбоевич байгаа. Классһаань орожо прослушивание гарагшам даа. Тиигээд хадын саана гэжэ дуу дуулагшаб, тиигээд нэгэ купледынь дуулаад, тиигээд саашань: «Мэдэхэ юм гүш, Жэгдын үбээ?» гэнэ. «За, үглөө ерэхэш», гэнэ. Тиигээд колледжтэ ороһон лэ даа. За, энэ колледж соо һуралсалтнай хэр үнгэрөө гээшэб, ямар дүй дүршэлтэй багшанараар, яагаа гээшэбта, уулзаһан байна гээшэбта? Ну, түрүүшын колледж ороходоо би вообще һанагшан би эстрадный отделениедэ ороноб гэжэ. Тиигээд академический пение гэжэ мэдэхэгүй, оперный пение гэжэ мэдэхэгүй байгааб. Тиигээд гансал заахандаа, ну, мультик юумэ соо хараа юм даа, тэрэ дуулажа байхын. Тиигээд эгээн түрүүн ерэхэдээ Баяр Гомбоевичтай би орооб класстань, тиигээд Баяр Гомбоевич намайе «Хайлаа имни тенор» гэжэ гаргаһан. Тиигээд тэрэнэй хойшо нота юумэ мэдэжэ эхилээб, хайшан гээд дуулаха хэрэгтэйб гэжэ, академический пениин, ну, юуниинь, азы гэхэ юм даа, тэрэниие хаража мэдэжэ эхилээб даа. Тиигээд Баяр Гомбоевичта ехэ баяртай байнаб, ехэ олон юумэндэ һургаһан байна. Тиигээд дүрбэдэхи курста ороод байхадамни наһан болошоһон. Тиигээд һүүлдэнь Михаил Алексеевич Пирогов манай дүрбэдэхи курсымнай дүүргэлээ. Тиигээд колледжөө дүүргэмсээрээ саашадаа хаана һураабта? Колледжөө дүүргээд, ну, асуудал табяаб даа, хаана ошохобиб, ямар консерватори ошохоб, ямар город ошохоб гэжэ. Тиигээд колледждо һуража байгаад, наһанайнгаа нүхэр оложо, сугтаа тиигээд хамта баһа хөөрэлдэжэ, хаана ошохобиб даа гэжэ. Һуража байхадаа хүбүүтэй болооб даа, Мэргэн. Тиигээд, ну, нүхэрэмни колледждо ошоо һуража байгаа. Тиигээд би багшатаяа хөөрэлдэжэ баһа, тиигээд Новосибирск хото руу ошооб даа. Новосибирск хото ошожо, тиигээд Зандуев Шагдар Доржиевич гэжэ багшада орожо, тиигээд тэндээ 5 жэл соо һуража дүүргээб. Юундэ Новосибирск хото шэлэжэ абаһан байбта? Тии, Новосибирск хото һайхан гээд, Москва, Питер ошохо болбол холо байха гэжэ гэр бүлэдөө, тиигээд Новосибирск хото ошохо гэжэ оролдооб даа. Тэндэ һуралсалтнай хэр үнгэрөө гээшэб? Новосибирск һурахадаа гоё байгаа. Элдэбын олон мүрысөөнүүдтэ ошожо хабаадааб даа, тиихэдээ нэгэниинь эгээн значимый гэжэ хэлээ болбол, 21 ондо Романтиадада ошожо, түрүүшынхиеэ һуури эзэлжэ, Москва хотодо ерээб. Һурахаһаа гадна ажалладаг байгаа гүт? Ажалда хүдэлхэ байгааб, Новосибирск хотын театр соо, хор соо 5 жэл хүдэлөөб. Консерватори дүүргээд, тиигээд нютагаа бусаха гэжэ ерэжэ, Буряадайнгаа театр руу орохо гэжэ асуудал табижа, тиигээд ерэжэ орооб даа. Мүнөө сагта хэды жэл соо энэ театр соо ажаллажа байнабта? Жэл хахад соо. Но, хоёрдохи сезон ябажа байна минии ажалда ороһоор. Тиигээд ажалда ерэхэдээрэм Владимир Алексеевич Юрлов байгаа, художественный руководитель, тиигээд тэндэ орожо, тиигээд шэнэ советский композитор Вано Мураделиин юу, опера табихамнай гэжэ, «Великая дружба» гэжэ. Тиигээд тэндэ Муртаз гэһэн гол дуушаниие дуулуулха гэжэ задачу поставил гэхэ юм. Орон соротнай гол дуушаниие юу табяа гү? Ну, хүндэшэг байгаа, тиигээд. Ну, дуулаал даа, в общем. Ажалтнай иигээд байхада хүндэ гээшэ гү? Опера дуулахада хүндэ гү? Опера дуулахада хүндэ гэжэ хэлэхэ байнаб, юундэ. Элдэбын юумэ тушаалдаха юм даа операдо. Зарим хүн үбшэн гараад дуулаха, ну, юун гэхэб даа, настрой хэхэ надо, дуулаха болбол тэрэ нот материалаа хуу һайн мэдэхэ надо, хуу наизусть, тиигээд оркестр тэндэ дуугаржа байха, дирижёр байха, тиигээд өөрөө сцена дээрэ байха дээрэ олон элдэбын юумэ хэхэ болохо дээрэ хүндэшэг байха, тиигээд, тем не менее, делаем. Ямар тиигээд энэ һанамжануудтай иигээд тайзан дээрэ гарадаг гээшэбта? Магад, тайзан дээрэ гарахын түрүүн нэгэ ямар бэ даа ёһо заншал юумэ хэдэг гүт? Тайзан дээрэ гарахын урда өөрынгөө угайнгаа бурхашуулда хандажа, мүргэжэ, бүхы дуулдаг дуушадымнай һайн дуулажа үнгэргэгэл даа гэжэ хандажа байгшабди. Тиигээд нэгэ заахан волнение байха юм. Нэгэ заахан бэшэ, ашабай ехэ байха юм лэ даа. Тиигээд тайзан дээрэ гаража, уже өөрынгөө һанаа сэдьхэлээ успокаивалжа, тиигээд уже энэ юу дуулаһан байнаб гэжэ өөрыгөө успокаивалха юм лэ даа. Тиигээд танай һанахада, мүнөө энэ оперодо дуратай зон олон гү, ехэ һонирходог гү? Оперодо дуратай хүнүүд олон, спектакльда ерэхэдээ, тайзан дээрэ гараад харахада, ну, ямар байгша, гоё байгша, досоо олон хүнүүд байха, ну, хаяанда полный зал байха, хаяанда нэгэ заахан одна, юун гээд хэлэхэб даа, две трети части байха юм. Тиигээд гүйсэдхэжэ байхадаа гоё байха юм лэ даа. Өөрынгөө сугтаа хамта ажаллажа байха хүнүүдые хаража байхада тоже, ахашуулаа, хайшан гээд хүдэлнэб, хайшан гээд өөрыгөө харуулнаб гэжэ хаража байхада ехэ гоё байгша. Тиигээд танда мүнөө гээд хэды гол роль гэхэдэ, хэлэхэдэ болохо, гүйсэдхэһэн байнат. Тиигээд эгээ дуратай юунууд бии гү? Дүрэнүүд. Дуратай парти Ленский байна, «Евгений Онегин», Чайковскиин. Тиигээд ещё дуратай операнууд олон юм ааб даа, ещё гүйсэдхэхэ һанаһан. Тиигээд манай театрта пока болоногүй. Тиигээд Вердиин «Травиата» гэжэ опера табигдаха гэжэ дуулаад байнаб. Тиигээд тэндэ гол дуушанай парти баһа мүнөө өөрөө сээжэлдэжэ байнаб. Тиигээд, ну, саашадаа саг ерэхэдээрэнь харахал даа. Сээжэлдэхэдэ хэр хүндэ байдаг бэ, али бэлээр һанажа абадаг гүт, үгы юм? Сээжэлдэхэдээрээ баһал олон элдэбын юумэд байха лэ даа. Тиигээд концертмейстертэй ерэжэ, хэшээл юумэ абажа, үдэрөөн үдэртэ тиигээд тэрэ италиин хэлэн дээрэ тэрэниие сээжэлдэжэ, ородоор хэлэбэл зубрить хэлэхэ надо. Хуу нюанс юумүүдынь мэдэхэ ёһотой, хаана пауза байнаб, хаана юу хэхэ хэрэгтэйб гэжэ. За, иигээд 2 жэл шахуу ажаллажа байнат энэ театрта, тиимэ, мүнөө сагта энэ өөрын тоглолто табиха гэжэ бодоһон байнат, энээн тухай хөөрөөд үгыт. Өөрынгөө тоглолто табиха гэжэ би багшатайгаа хөөрэлдэжэ, Михаил Алексеевич Пироговтой хөөрэлдэжэ, гэр бүлэтэеэ хөөрэлдэжэ, тиимэ юумэ хэхэ һананаб гэжэ. Тиигээд вообще иимэ тоглолто хэ гэжэ намда багшамни хэлэһэн байгаа. Хэхэ хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд апрелиин 21-ндэ үдэшын 6 үшөөдэ концертный зал колледжа искусств Петра Ильича Чайковского-до тиигээд болохо, хуу баринтнай уринаб, ерэгты, ерэжэ шагнагты, гоё залуу дуушад дуулаха, намтай сугтаа һураһан хүбүүд, Хурамхаан нютагай Надмит Надмитов дуулаха, Эрхүү нютагай Дима Барташкин, тиигээд Агын красавчик гэхэб даа. Агын Мүнхэ Батомункуев ерэжэ, тиигээд хабаадаха. Тиигээд колледж искусствын Русский народный оркестр наадаха, Алексей Петряков дирижёр байха, тиигээд концертмейстер Виктория Викторовна байха, Винц. Ведущимнай Елена Намсараевна Мохосова гээд байха. Ямар дуунуудые гүйсэдхэхэбта? Өөрынгөө хэжэ ябаһан академическэ дуунуудые дуулахаб. Ород романснууд байха, италиин хэлэн дээрэ неаполитанска дуунууд, русска народный дуунууд, буряад дуунуудмнай байха. Тиигээд нэгэ дууе манда гүйсэдхөөд үгыт манай харагшадта. Хабарай сагай аминһаа юм гү, ханилһан һэм, дуранһаа юм гү, хэлэн соо хилөөн харахан зүрхэмни хайшаашье зорихоор хүлгэнэм. За, ямар гоё гээшэб даа, иимэ юумэ заатагүй ерэжэ шагнаха хэрэгтэй гэжэ һананаб. Тиигээд энэ тоглолтынгоо урда досоонтнай ямар мэдэрэл байна гээшэб, сэдьхэл хүдэлгэмэ байна гү? Түрүүшынхиеэ иимэ юумэ хэжэ байна ха юм. Улаан-Үдэ түрүүшынхиеэ, аха, тиигээд ехэ ответственный байна, волнительный байна гэжэ хэлэхэб. Тиигээд тэрэнэй хойшо хадаа нютагһаа олон хүнүүд ерэхэ байна. Тиигээд өөрынгөө бүхы хэжэ байһан ажал харуулха хэрэгтэй. Тиигээд с хорошей стороны надо себя показать гэжэ лэ һананаб. За, тиигээд үшөө һураха һанааб, түрүүн ерэхэдэ эстрадна дуушан болохоб гэжэ һанаһан байгаат, колледжтэ ороходоо. Тиигээд мүнөө тиимэ һанаан байдаг гү? Мүнөө уже тиимэ һанаан үгы. Уже, ну, оперный дуушанай харгыда гараһан хадаа тиигээд лэ оперныйнгээ, опера дуулахаб гэжэ һанал бодолоо табяад ябанаб. Тиигээд опера дууладаг дуушад иимэ эстрадна дуунуудые дуулажа шадаха юм гү, али ямар бэ даа, ондоогоор гүйсэдхэдэг гү? Дуулаха. Дуулаха. Оперноор дуулаха юм ааб даа. Оперноор. Да. Тиигээд энэ хоолой юумэ энэ концертдэ яагаад бэлдэдэгбта? Ну, бэлдэхэл гэжэ өөрөө өөртөө гамтайгаар ябаха хэрэгтэй байха. Тиигээд дулаанаар хубсалаад, үдэрэй үдэртэ дуулажал байха хэрэгтэй, чтобы наработать гэхэ юм даа. Уже тайзан дээрэ гараха дээрээ тиимэ ехэ волнение үгыгөөр гарахаар гэжэ. Энэ дуушанай мэргэжэлэй замдаа ямар бэ даа урдаа үшөө түсэбүүдые табина гүт, энэ театр соо ажаллахаһаа гадна? Һүүлдэнь оперный театр соо тиигээд баһа концерт наада хэхэ һанаан байна. Үшөө ехэ тоглолто. Үшөө ехэ тоглолто, но. Тиигээд олон, олон ехэ партинуудые баһа сээжэлдэхэ һананаб. Ну, олон гээл даа, һанаһан юумэд. За, энэ һанаһан юумэтнай хуу хүсэлдүүжэн гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Мүнөө харагшадаа үшөө дахин энэ тоглолтодоо урихаар гатайт. Апрелиин 21-ндэ үдэшын 6:30-да концертный зал колледжа искусств имени Петра Ильича Чайковского хуу бултыетнай уринаб, ерэжэ маниие хаража, шагнажа, баярлажа байхыетнай уринаб. Хамаг түбиин ехэ хүсэн, түрэл нютагайм холо орондо сэрэгэй замда абардаг буян. Үндэр одоной нангин толондо хари орондо бүри толормо, харанхы һүни хараха одон, түмэр буһайнагүй зүрхэм эжы тухай энхэрэл зоболон. Одон, одон, одон. За, Жамсо, ерэжэ, өөр тухайгаа хөөрэһэндэтнай, энэ тоглолтодо уриһандатнай ехэ баяртайбди. Һайн даа. Һайн даа. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ, дахин уулзатараа баяртай.